Tere, mina olen Mardo Männimägi ja sa vaatad One Stage vestlust number 24. See on teise hooaja viimane episood. Me oleme siin suuresti otsingul, et kuidas ja mida ja kui sa oled meie pidev vaataja ja kuulaja, siis juba tead, et teine hooaeg tegi muudatuse, meile tulid saali inimesed, mis teeb kogu selle protsessi lõbusamaks ja minu jaoks keerulisemalt. Mida kolmas hooaeg toob, seda me näeme ja ma luban sulle vaata ja kuule, et meil on nii ägedad külalised tulemas, et ma ise olen nii elevin. Minu jaoks on olnud tohutu areng, need 24, siis täna 24. Osa toota. See ei ole üldse mugav positsioon mulle, aga need vestlused on viinud mind, müksavad mind alati edasi ja ma loodan, et sina meie kuule ja vaata ja naudid ka teiega seda. Tänane külaline. Et siin ei ole mingit saladust, aga tänane külaline on üks väga äge Eesti noor muusik. Me kohtusime, kui ma ei eksi, Eesti otsib superstaari 5. hooajal ja kuidagi võlus mulle jätis hästi sümpaatse mulje just see, kuidas see mees toimetab, kui konkreetne ta on, kuidas ta intervjuusid annab, kas ta üldse annab. Ta on selline meesteravas, kes ütleb, ei, ma ei anna. Ja see on täiesti okei, inimesed saad aru vastata tagasi. Ja kõik tema pildistamine, seda konkreetsust ja kui läbi ta on mõelnud asjad, see oli minu jaoks väga selline lummav. Ja ma olen öelnud korduvalt ja ütlen ka täna, et fotograaf on minu jaoks olnud tohutu äge tööriist saada puutuda kokku nii andekate inimestega ja õppida neilt kõigilt. Seega ma ei hakka üldse vigalt rohkem rääkima, ma ütlen tere tulemast, Aukar. Tere õhtust, aitäh kutsumast. Võib-olla ma ei rääkinud su karjäärist väga pikalt, ma rääkisin sellest, kus ma olen kokku puutunud ja mis mulje sa mulle etsid. Heade sõnade eest muuseas. Olgema ausad, see, nagu ma arvan, et nagu ongi, ei ole vaja saadet võita, et võita nagu elus, selles mõttes, et muusikuna. Jah, tegelikult ei ole vaja üldse midagi võita, et elus võita, kui nagu veel filosoofilisemaks minna. Aga jah, eks nii... Mina olen sellele järeldusele jõudnud ja on ka mõni kolleeg sealt samas saates seda öelnud, et tegelikult see võistlus just kui selle finaaliga ei lõppe, vaid mõnes mõttes just kui nagu algab, et meid kõiki visatakse sellesse Eesti, noh nii öelda, meelelahutustööstusesse külma vette ja need, kellel on see pikem plaan, nendel tihti peale läheb see rada edasi ja nendel, kellel oli võibolla kitsam või lühem plaan, nendel teinekord katkeb. Ja ma olen kõik need 8 hooaega olnud seal ametlikult fotograaf. Viimased 4-5 aastat teen ma ainult seda reklaami osa, et ma enam saateid ei pildista. Ja äge on vaadata, mis inimestega juhtub, kuidas nad algul tulevad sinna, kui on see esimese, nii-öelda, tehakse nendest esimene professionaalne foto ja kus nad on. Ja kuidas nad kõik reageerivad. Mõni jubedalt sätib seal, teine teab, mis teeb, on kuidagi ette valmistanud juba. Ja tegelikult sa ütlesid õieti, see on alles algus. Peale seda on ju... Hakkab töö, et siin viiakse just kui shortcut, et sa saad juba produtsentidega tuttavaks, Maiken võtab su oma õla alla, et seal, kuidas edasi ise lähed, on sinu enda otsus. Kuidas sulle mõjus see, näiteks, et see 4., kus sa saates väljaksid? No tol hetkel oli see täiesti katastroof. Ma mäletan väga hästi, ega kui see... tõde tuli, siis see otsus tuli, ega see oli maailma lõpp. Tulel hetkel. Siis järgnes muidugi, ütleme siis, järelpidu, nagu meil alati oli pühapäev, et oli kõik tulid kokku ja ma mäletan kuidagi tollel õhtul isegi tulid mõned sellised tiimiliikmed seal, kes muidu iga nädal ei olnud seal kogunemistel käinud ja ütlesid oma head sõnad ja siis see oli kuidagi õudselt soe samas. Aga järgmine hommik oli tõesti nagu Duran Durani laulus, et
ordinary world'i tuleb nagu tagasi jõuda, et tavalisse ellu kuidagi naasta ja vaadata samal ajal kõrvalt ikkagi oma juba tolleks ajaks sõpradeks saanud inimeste teed edasi seal saates, keda oli veel kolm tükki peale mind järel. Aga kui sa küsid, mis oli tolle hetkel, siis see oli absoluutne õõnes vaakum, täielik katastroof. Ilus. Mulle meeldib see osa alati. See teeb, mida rohkem mees on vaakumis ja õudsustes, siis areneb nii, et... Jaa, nõus. Absoluutselt. Need hetked jäävad meelde ja kuidagi me saame nendest üle ometigi. Ega me elu lõpuni ei jää ju depressiooni selle tõttu. Jah, võib, aga see on valik. Ma tahtsin seda küsida, et kas sa oleksid täna siin, kui sa ei oleks välja kukkunud, kui sa oleks võitnud näiteks? Kas sa tunned, et... Väga raske öelda. Noh, tehniliselt võttes on seal see nüanss, et kes selle saate võidab, saab plaadi lepingu ja üsna ruttu ta peab produtseerima selle esimese plaadi või siis talle produtseeritakse see plaat. Ja seal on, kuna mängus on mitukümmend tuhat eurot tavaliselt selle plaadi ja kogu selle kompoti nii-öelda produtseerimiseks, siis on seal ka sellised teatud ootused ja tihtipeale on see üsna selline kontrollitud. Et plaadifirmal on sellised üsnagi tugevad nõudmised ja suunised, kuidas peab siis see noor artist edasi käituma. Yeah. Et ma ei oska öelda. Mul oli selles mõttes, jah, kui mul üldse midagi oli, siis oli see vabadus. Et ma võisin kõigiga koostööd teha, ükskõik mis loo välja anda. Mul oli akustiline gitar ja Volkswagen Golf 4. Ma helistasin kõrtsidesse ja ütlesin, et kuule, ma ei tea, ma tulen esinema äkki ja mõnikord kutsuti ja selles mõttes, et võrreldes jah võiti, aga mul oli vabadus. Mul ei olnud küll plaadi lepingut. Ma arvan, et nähes seda, kes võidavad ja mis nendest pärast on saanud, kellest mida saab ja no, see on nii tohutu teekond, see alles hakkab pihta, kui sa kujuned aastatega, mitte selle saatega. See saade on ainult selline suund. Jah, kuigi üsnagi kiirtee kindlasti. Selles mõttes, jah, ma olen nõus selle sama saate vilistlase Martin Kuningaga, kes ütleb, et see on kiirtee laiskadele ja edevatele. See on nii hästi öelda. Et see on kümnesse tegelikult. Ise asi, kas laiskadele, ega sa võid ka seal saates väga töökas olla. Jah. Aga no, võrreldes tõesti sellega, et sa hakkad, no, õpid ise kõigepealt muusikat salvestama, miksima, masterdama ja üritad nii-öelda nullist no, kõik ise teha nii-öelda vanakoolis meetodeid pidi. Jah, kui sa ei kasuta üldse televisiooni näiteks. Et siis loomulikult see on lihtsam või see avab rohkem uksi. Selle ajal ei olnud veel sotsiaalmeedia nii tugev, et see ei olnud see, mis täna on. Mm-hmm. Täna on nii, et 20 minutit hiljem on juba fotona appu, et see läks juba. Mm-hmm. Kõik see story ja kõik see on nii palju edasi muutunud. Nii äge on olnud näha esimesest hooajast. Ma olen esimest hooajast, kui oli Birgit Õigemel. Mm-hmm. Täiesti uskumatu. See 2007 aasta. Mm-hmm. Ja ma olen alati nende noorte inimesed on rääkinud, et nautiks seda, et see ei ole nagu võistlus, et vahet pole kelle mitmes endal kohalde lahkuta. Loeb see, mis te edasi teete. Usu mind, keegi ei kuula, mis sa räägid. Absoluutselt, kõigil iliseb seal kõrvus see võite, nad võtavad. Mm-hmm. Kui võtavad nagu see ennem kirjeldas, et täielik vaakum kaos, see on nii ilus. Ma ise tunnen oma elus, et kõik need vaakumid on kogu aeg lükkavad mind nagu õigel rajal, et kui pole vaakumid, siis oled arvad, et kist kuju. Mm-hmm. Jah, aga noh, tollel hetkel tõesti, ega seal on ikkagi nii-öelda silmad auhinnal, et eyes on the prize, et seal keegi, seal ei ole nagu aega väga mõelda, et noh, ma nüüd kasvan siin ja ma üldse ei hooli nagu sellest materiaalsest või sellest aupaistest ja samal ajal ma pean minema pühapäeval eetrisse ja tegema põhimõtteliselt ikkagi kõik, et inimesed mu poolt hääletaks. Ja. Mis ongi selline popmuusika nagu võtmesõna, et see võib olla kunstiliselt väga hea, aga kui keegi ei hääleta, siis sellel puudub nagu mõõdetav tulemus. Mis ma sinu puhul väga hindan, mida ma enne mõtlesin, ka sa oled alati selline hästi väärikas kohtled kõike austusega ja kui sa laval oled, siis iga detail tavaliselt kuni saabas, kuni soenguni on nagu lihvitud. Kes sellest vastutab? Ma tänan kõigepealt hea sõna eest jälle, et aga see ei ole muidugi alati nii olnud, et alguses ikkagi, kui ma vaatan mingit pilte, kui ma kuskil esinen, siis ega seal oli tuldud võibolla otse noh, kodust, selles otse mõttes nii olda, noh, kodust ikka, aga ütleme võibolla, ma ei tea, võibolla sõbra juurest või kuskilt niimoodi oli mindud esinema ka, et eks
ma arvan, et see ongi artisti puhul see oluline, et ta võibolla julgeb vaadata endast nii-öelda ka noh, fotosid, yeah. videosid yeah. Ja võibolla ka natuke lugeda, mida inimesed arvavad. Et selles mõttes see on õudselt raske minule vähemalt. Ja ka enda näiteks telesaateid vaadata järgi. Ma isegi ma arvan, et Eesti laulu finaale polegi vaadanud. Et ma olen ainult nii palju, kui ma umbes kuskilt need sõrmade vahelt olen näinud telekast, sest et see on nagu nii vastutusrikas amet ja see on selline rahvusringhääling ja kõik. Et noh, superstar saateid ma olen jah, järgi vaadanud, aga see on minu jaoks olnud väga raske. Aga noh, mis on raske, nagu me teame, siis see on ka selline tulemusrikas. Ja. Et kui miski häirib ennast vaadates, siis sa häirib nii tugevalt, et no sa teed selle muutuse. Häirib, jah. Mm-hmm. Mis puudutab, sa ütled, et sa võibolla algusest tulid otsa kodust. Ma julgen öelda, et kuna ma vanasti pillistasin ka üritsi 5-6 aastat tagasi, ja siis ma olen siin erinevatel suur üritustel pillistanud. Nii sinu kontsertil kui sul Saku Suurhallis oli ju rahvast oli palju. Et just see maitsekus, see ei ole see, et ma tahan siin kiita, vaid väga keeruline on tulla, kui sul on ka bänd, et sa eristud, sa oled nagu bändist eespool. Seda ei ole lihtne tegelikult teha. Ja ma tean ka, mida sa tunned, et sellepärast kõik keikad on head treeningud selleks, et lõpuks tullagi bändist kogu meeter ja meeter edasi ja silmapaista ja noh, pressure on seal korralik. No seda taotlust mul muidugi kunagi ei ole olnud, sest et ma olen hinges bändi mees ja ma olen alati üritanud oma bändi liikmeid ka tõsta. Yeah. Et kui neid nii palju ei teata kui mind, siis ma korrutan mõnikord nende nimesid 5 korda kontserdi jooksul, et kui järgmine kord see inimene tuleb mu kontserdile, siis ta juba teab, et kes need mehed on, yeah. kes seal koos laval on ja tegelikult vastutavad sama palju selle muusikalise pildi eest, et jah, ma ei ole selles mõttes kindlasti selline klassikaline nagu solist tausta bändiga. Jah, see sealt see tekibki. Ma arvan, et sa, nagu ma enne võtsin ka, et sa oled väga alati märkad inimesi ja tood esile. Siin publikus on mu õelaps, kes täna on 10, aga ma arvan, et oli 6 või 7, kui ma viisin ta sinu kontsertile. kui ma viisin ta sinu kontsertile, mis toimus Kõltsu mõisas, hullu tägelise välikontsert. Ja... Tore kuulda. Kus ta istub? Ta istub siin saama. Et mina ise naudin täiega seda ja pärast mõtisklesin, ma rääksin natuke tagas sõites, siis see oli äge event. Kumba sa ise rohkem kardad, kas on nii palju rahvast, et sa ei näe kellegi nägusid või on selline, ma ei tea, 200 inimest või 100 inimest? No kui palju meil täna on siin? Mõni kümmend? Ma arvan, et siin on cirka 25 hetkel. 30. Et tegelikult tänases olukorras, kui me oleme siin täielikus, kui keegi parasti ei räägi, me oleme täielikus vaikuses, tunneme peaaegu üksteise südame löökide häält. No see on kindlasti kõige mõnes mõttes raskem. Et kui ma meenutan näiteks seda Saku Suurhalli kontserti, millest sa rääkisid, see oli 5000 inimest. Ma ütleks, et see oli mõnes mõttes üks kergemaid, lihtsamaid kontserte, mis ma olen. See sa ei näe inimesi. Isegi sa nagu näed neid, aga jah, sul ei ole võimalust nii-öelda iga ühega hästi isiklikult sellise sidet luua, et see on selline meeletu energia ja noh, muidugi see aitab ennast ka, et see on sellise tunned, et inimesed on sinu pärast tulnud ja seda poolehoidu ja seda toetust, et see juba teeb seda nagu lihtsaks. Aga tihti peale, jah. Mida väiksem grupp, seda keerulisem. Ma ei ole muidugi esimene, kes seda räägib. Ma olen seda juttu väga palju kuulnud. No igal juhul see, kui noh, selline elukutse nõuabki seda, et sa oled nii palju neid keikasid. Kas sul on mingi kill ka tead, et palju sa oled esinenud? No täpselt ei ole. Täpselt ei ole. Ma arvan, et see on üle 1000. Mm-hmm. Ma tean, et see on üle 1000, aga ma täpselt ei tea. Mingid aastat tagasi oli mul niimoodi, et ma võisin öelda, et kui keegi näitas mulle pilti näiteks, et kui tuli minu juurde, yeah. et näed, et me tegime kunagi ka pilti, siis ma võisin öelda, et 6. juuni 2015 Rakvere, sest et esiteks muidugi ka oli võibolla mõnevõrra vähem neid kontserte, aga ka iga kontsert eriti tollel ajal tundus nagu nii välja võidetud. Et keegi kutsus meie bändi sinna ja see jäi reaalselt kuupäevad jäid ka meelde.
et tänapäeval ma siia maani pean seda, et kui meil on kontsert, et see ei ole töö, vaid see on juba palk selle töö eest, mis me oleme teinud, et üldse inimesed meid märkaks ja meid mängime kutsuks. Et see on, jah. Aga siis oli see veel kuidagi eriti värske ja selline isegi kuubalt. Kui see aastaid on juba tehtud, siis vast enam nii ei loe. Aga ilus oleks teada, mis number see on. See kill, et iga kord, kui sa, iga keika absoluut vahet pole, ei too ühte esile ja teiste ei jäta tahaplaanile. Mul on selline mõte just, et ma ise tunnen seda ja mõtlen enda peas alati, et kas, noh, artistin eriti, kas sa tegid ennast ise või peale seda saadet lihtsalt kontakteerusid inimesed, kes püüdsid sind aidata. Kas sa tunned ise, et sa oled self-made või keegi tegi sinust? Vaata, sest välismaal on need enamus artistid, mis mulle eriti võibolla isegi vastu karva on see konflikt, et võetakse keegi, mitte keegi produtsent teeb tast mingi nagu tohutu produkti ja siis nad ütled, et noh, et ma ei vaja enam produtsenti. Tegelikult ju väga palju su ellu, senaarium siin tulevast elust kirjutakse ette. Kas sa tunned, et Eestis artistline olles, kas sa oled ise ennast teinud või keegi tegi su? Tead, ma ei tea Eestis ausalt öeldes mitte ühtegi artisti, kes oleks tehtud. Sellepärast, et ja sellel on üks põhjus. Sa võid mind parandada ja öelda näiteks ei, pärast salaja mulle, kui sa ei taha kaameras öelda, kes sinu mõnest on tehtud. Aga tead, sellel on see põhjus, et Eestis lihtsalt show businessis, kui me ütleme otse ja ausalt, ei liigu nii palju raha, et ükski inimene, kellel on skillset kedagi teha, viitsiks pühendada sellele nii palju aega, sest et nad ei teeni kunagi selle eest oma väärilist palka. Mis nagu kind of, minu mõelest tähendab seda, et ma ei tea küll Eestis nagu kedagi, kes on lihtsalt nukk, kes on pandud lavale ja talle on öeldud, mis ta seal tegema peab. Ma tõesti, ma ei tea ühtegi. Võibolla 90-ndatel oli seda rohkem. Võimalik, jah. Sest siis, vaata, siis korraks vist oli meeletu käive. Ja, see oli niimoodi, et tehti lihtsalt mingi tegelased tegid bände, mõtlesid nime välja ja viskasid kaks Juta ja Ants. Ja... Laulu väljakul oli 50 000 inimest ja kilekottidega viidi sularaha, eks ole? Neid lugusid, mida näiteks Koit Toome ja tema kaasaegsed, kes tollel ajal juba tegijad olid, on rääkinud, need on ju palju olnud. Aga mulle tundub, et see pidu on selles mõttes läbi. Et nüüd mulle tundub, et kui sul endal nagu tuhki pole ja viitsimist ja seda meeletud tahet, siis no ei ole sellist inimest, kes tuleks ja teeks sinust. Et sa tunned seda, et sinu meeskonnas ei ole kedagi sellist, kelle ta ei saaks, et kõik inimesed asendatavad. Aga see on juba teine jutt. Meeskond on absoluutselt ülitähtis. Minu puhul vaieldamatult samamoodi. Et kui me ei oleks kunagi hakanud koos lugusid tegema Stig Rastaga, Fred Kriegeriga, hiljem Vallo Kikkasega Downtown Studios. Ma ei tea, kuhu suunas oleks see asi liikunud. Et me täna seni oleme teeme koostööd edasi ja hoiame seda, et see on väga suur väärtus minu jaoks. Meeskond on nii oluline ja no sul on parimad. Lihtsalt Eesti turul ei ole kedagi teist võtta. Just. Aga kuidas sa nende kontakti said? No see oli väga lihtne. See on lihtne, aga seda on lihtne tagantjärele kirjeldada. See oli niimoodi, et ma käisin tegelikult oma bändiga, natuke veel kerime tagasi, oli Superstari saate finaal, kus tegelikult me kõik finalistid laulsime seal ühe laulu niimoodi just, tegema koos. Ja siis ma sattusin rääkima Fred Kriegeriga, kes oli tollel ajal juba tegus muusikamanager ja tegutses peamiselt bändiga nimega Traffic. Ja me kuidagi nagu, meil oli kuidagi hea klapp ja sõike hea jutuajamine ja siis ta ütles, et kuule tead, kui sul kunagi mingi demo oma ja salvestada, siis tule Downtowni ja salvesta. Ja no siis ma käisin ja salvestasin seal oma bändiga õhtuti demosid. Ja no need olid nagu, need ei olnud nagu pop muusika. Need olid tihti peale instrumentaal lood ja sellised, millega üks nagu pop muusikale orienteeritud stuudio nagu, tal pole midagi peale hakata. Aga kuivõrd ma seal käisin ja nad nagu nägid, et me tegime nagu ikkagi seda, mis sest, et mitte poppi, ikkagi ma arvan võrdlemisi kvaliteetselt, siis ühel hetkel, kui nendele nii-öelda maija tuli selline ettepanek, et kuulge, et EMT-le oleks vaja teha mingisuguse suve interneti tunnus muusikat. Et on teil keegi, kes seda võiks laulda ja mingit lugu. Ja siis põhimõtteliselt, umbes niimoodi, et ma lehvitasin kõrvaltoast läbi stuudioakna ja siis oli siuke, kuule, on küll, jah, üks vend on siin, ja siis, ja see oli nagu,
see oli ühest küljest juhus, aga teisest küljest oli sinna mingid asjad olid selle juhuseni viinud. Ja nii sündis 7 tuule poole. No minu arust on väga hea lugu ja teiseks, et see juhused täpselt see sama superstari hea seltskond pärast läheb sinna üles afterpartile. Ja seal sõlmitakse palju erinevaid liite, et oluline on kohal olla. Ja hea seltskond on hästi öeldud, et ka teletöös on olnud mul vaieldamatult suurepärane seltskond, kuhu ma sattusin. Et ja sellest ma ei väsi ka rääkimast. Enne seda salvestust ma rääksin põgusalt inimestel juba paar nädalat valmistunud siin, et mul on cirka mingi 30 võtet olnud alates tantsud tähetedega ja just oli Koit Toome ja Rumala Noorgu ühe tuleva kontserdi posteri pillistamine ja sellised veel. Ja siis ma küsisin su kohta, mis kokkupuutepunktid on. Okay. Ja väga paljud ütlesid, et sa oled erakordselt hea saatejuht, et kuidagi just see tekstide esitamine, mida ma ise olen ka kõrvalt näinud. Kus see tuleb? Kas sa näed kodus palju vaeva? Kas sa õpid neid... Ega see prompteris seda maha lugeda, see ei ole nalja asja, kui seda lugema jääd, see on väga loll välja võtta. Ja tegelikult... Mis see trikk on siin? Minu meelest on, vähemalt mis mulle tundub, on trikk see, et sa pead suutma... No kuna saatel on stsenaarium, eks ole, millest sa ei saa nagu kõrvale kalduda, ikkagi sa pead sellest prompteri järgi suurest paljast minema. Ja. Sest et otseetris sa ei saa midagi seal vahepeal... Ei saa cut teha ja öelda, et kohvipaus ja siis lähme edasi, eks ole. See kõik peab jooksma õudselt nagu sujuvalt. Yeah. Aga mis mind traivib selle asja juures on see, et kui sa vahepeal nii-öelda hoiad selle prompteri omal küll silma nurgas, aga lähed korraks mingisuguse paralleel liini peale ja siis seod selle liini jälle uuesti selle nii-öelda stsenaariumiga. Et see on see, mis mind traivib. Otse saadete eriti juhtimise juures. Aga mis puudutab teksti esitust, siis ma ei saaks küll öelda, et ma kuskil logopeedi juures käin ja harjutan teksti andmist, et juu siis on mingid eeldused. Aga kui see noor oli, kas sa koolis tegid kõnesid ja rääksid klassi eest ja juhtsid mingit? Ma olin küll, ma teinekord leidsin ennast küll mingisuguse aktuse või mingisuguse sarnase kooli ürituse juhi rollis, nii-öelda õhtujuhi rollis. Yeah. Õudselt, see oli kohutav minu jaoks tegelikult. See oli nagu, ma olin nagu täiesti endast väljas, mul süda peksis ja tõenäoliselt lips hüppas ka niimoodi, ülikonna lips hüppas. Yeah. Nagu, see oli meeletu pinge. Ma vihkasin seda austades, aga samal ajal jälle mõnes mõttes, kui see läbi oli, siis see tore. Kõige parem osa, kui see läbi on. Mida ma kadestan ja ise mõtlen, et ma olen nii kohutav teksti esitaja. Ja alles, kui ma olin 32, ma hakkasin mõtlema, miks ma sellega tegelenud ole. Ja siis ma võitsin ise endale igast raskusi tagasi kooli, minna rääkima, ettevõtetes siin, seal. Nüüd ma olen seda kõvasti teinud. Võibolla ma olen paranenud. Ma just tahtsin öelda, et millest sa räägid. Kõige ägedam, ma saan aru, et sa räägid minevikust. Aga kõige ägedam asi on see, et kui sa lähed, oledki koolis õpilane, pane ennast sinna. No. Käi, räägi, aktusele igist, et sa arvad, et mäletan ma ühel kooli, mind kutsut ühe kooli lõpetamisel rääkima Tallinna raamatukokku sinna, mis Tõnismäel on. Ja ma arvasin, et mäletan Daniel Levi veel juhatas mind sisse, ma läksin rääkima, ma arvasin, et seal oli mingi paus, mis kestis nagu 2 minutit, tegelikult oli all 2 sajandikku, aga kuidas ise tajud seda? Võõrad inimesed saal on täis, ma ei olnud selleks valmis. Siis mõtlesin, et Mardo, ma pean tegelema sellega, et see ei saa olla nii, et lähed arvatavad staar, räägid, sa lihtsalt kökutad. Kuigi pärast videopildist see kõik nägi äge välja, aga ise seal kohal olles, nagu sest ütlesid, see oli nii ebamugav lihtsalt, mingi väänad neid sõnu seal. Kedagi kõik olid nii pinges seal ise juba lõpetamine vaata. Mõtlesin, et millal see aktus lõpeb. Ja. Ma arvasin, et sul on seal ees, sest meil ei tule sünnist kaasa see selline diktsioon ja rääkime. Seda peab treenima. Jah, no raskem on olnud just minu jaoks see osa, see nii-öelda avalikus ette või mingi auditoriumi ette astumine. Yeah. Et ka ülikoolis ajakirjandust õppides oli ka vaegalt vaja ettekandeid teha auditoriumi ees, kus ei olnud selline klassisuurus, vaid ikkagi rohkem võibolla kolm kooli klassisuurust, 100 inimest umbes. Yeah. Et see oli ka, ma olin kodus valmistunud. Kõik oli, ma juba kodus mõtlesin, kuidas ma lähen, võibolla viskan mingi nalja, õudselt lahe, õudselt kift. Ja siis ma leidsin ennast sealt eest ja ma sain aru, et siit küll mingit nalja ei tule. Et see on lihtsalt hea, kui enam vähem maha saan selle kogu loo.
et aga jah, ma arvan, et kui sa 20 korda seal ära higistad, yeah. No siis 25. Kord juba lähed ja nendid, et teeme ära. No. Seal on midagi, mida sa õpid ainult tehes, seda ei saa kodus paperi peal nagu peegles õppida. Väga keeruline, jah. Mul üks noor kutt ütles tagasi kooli, seal juba aeti pool kooli kokku, algul käisid 25 rääkimus, lõpuks oli 325, mm-hmm. Siis üks noor kutt ütles, et kurat, äge see inspireerib. Ma rääksin oma spordist ja fotograafist, kõigest sellest, mis ma just ütlesin ka, et mm-hmm. Tööriist ja ägedat inimestega puutud kokku. Siis hästi tead, ma ütlesin, jah, ma olen seda 100 korda teinud. Mm-hmm. Et esimesed, see 84, sa ei oleks tahtnud kuulata, sa oleks ta läbi võibolla välja läinud. Mm-hmm. Et sa õpid seda paremini järjest, võtad ära selle raamatutarkuse nii-öelda ja hakkad enda elust rääkima, siis kas või viperustega, aga räägi tausalt. Mm-hmm. Ja ma arvan, et kui see muretsimine teebki ja tavaliselt need kõned kandiliseks, et sa muretsed, kuidas teised, mis nad minust arvad, mm-hmm. kedagi juvid, iga üks ütleb enda peale, nii, enda asjade peale. Mm-hmm. Ja et sa seda kooli tükki jagasid. Mida ma praegu teen, ma võtan rahvasest, ma näen üks käsi juba püsti, ma võtan rahvasest ühe küsimuse. Kohe tuleb sulle mikrofon. Põnev. Superstari saates. Kas sul oli mingisugune ettekujutus ka, mis võib tulla, mis võib olla staari elu, ootused, lootused ja kas see nüüd on ka selline, nagu sa ootasid? Hea küsimus. Ausalt öeldes ma ei tegelikult tollel hetkel, ma ei olnud nagu valmis selleks, et ma laulan eesti keeles. See oli kõige suurem selline muutus, mis mulle ootamatult tegelikult tuli. Mul hakkas selle saate ajal eesti keeles laulmine meeldima. Ja mingis voorus seal, kus oli vist vähe sünni aastal ilmunud lugu, minu puhul 89. Aastal ilmunud lugu laulda, kõik laulsid mingit seal Michael Jacksonit ja niimoodi, siis ma võtsin Singer Vingeri, kuidagi, et originaalne olla, et ma olen eesti keeles. Ja siis mul hakkas õudselt meeldima, kuna Singer Vingeril on nii head tekstid ka. Et see oli minu jaoks ootamatu, et ma absoluutselt sinna saatesse minnes ei arvanud, et ma võiks nautida eesti keeles laulmist. Aga staari elu, see on küll huvitav küsimus, et ma olen ikkagi jätkuvalt sellel seisukohal, et tuntud olemine Eestis lihtsustab elu teatud määral. Ja ma ei saanud sellest aru pikka aega, ma olin sellega võibolla natuke harjunud. Aga mul üks sõber kuidagi, me vist elistasime mingisse ametkonda. Umbes paari päevase vahega kõigepealt elistas mul sõber ja siis elistasin mina. Ja siis sõber ütles, et uudselt ebameeldivad inimesed olid nii ülbed, et ma ei saanud üldse jutule. Ja siis ma elistasin, siis olid issand. Nii, kõik oli nii viisakas ja tore ja sümpaatne. Ja siis sõber ütles, no muidugi sulle nad olid viisakad. Ja siis ma hakkasin mõtlema, et Ma ei uskunud seda alguses, ma mõtlesin, et kuidas miks inimene peaks valima niimoodi, kellegi ta viisakas on, aga siis ma hakkasin võib-olla teatud mõnel aru saama, et see seal võib tõepõhi all olla. Et jah, tuntus teatud määral sellised mingid toimingud teeb lihtsamaks elus. Aga jõudes sinu küsimusene, siis ma arvan, et Eestis tegelikult sellist eluviisi, mida sa et nimetasid staari eluks, ma arvan, et tegelikult võibolla seda elab meie president Alar Karis. Ma ei tea kedagi teist. Ja küsimus. Väga hea küsimus selle pärast juba, et ma ise üks teema, millest ma järgmisena on rääkida. Kummal on see, et kas inimesed loevad mõtted või et eesti keeles laulmine. Aitäh sulle. Mm-hmm. Eesti keeles laulmine. Ja võite mul öelda, kui ma hakkan liiga pikalt vastama teie küsimustele, kui kellelgi veel peaks need olema. Okei, okay, sest mul mõnikord ma saan ise ka aru, et ma räägin liiga pikalt. Ma nagu, ma ei tea, põsaga jah, öelge mulle. Stop! Kindlasti mitte. Eesti keeles laulmine, sa tõid ise välja, et kui sa musitseerisid oma bändiga ja tegite mingit oma asja, me läheme mm-hmm. tähtede nii välja inglis keeles. Et mina tooksin sinu puhul selle välja, et sa oled üks Eesti artist, popmuusika ja sa laulad eesti keeles, sest paljud ütlevad, et hakkavad purssima seda inglis keelt, mõtlevad, et noh, et eesti keel ei kanna ja sõnumeid on raske sinna sisse panna, et on et jubedalt mingit lugu ja noh, et välis, noh, inglis keeles on eestlastele laulda lihtsam. Mm-hmm. Mina arvan seda, et raske on eesti keeles laulda, sest see meloodi ja kõik mm-hmm. see sõnad, ta ei saa olla odav, ta peab olema nii, et otse lõpp on kuidagi seotud, ei saa lihtsalt mõmiseda seal, noh, mõned suudavad ka seda,
Kas ma saan aru, et see oligi teadlik valik ja Superstari saade suunas sind ka natuke, et sul hakkas meeldima eesti keeles laulmine. Mm-hmm. Et kas sa vahepeal oled mõelnud? Sa oled kirjutanud kindlasti midagi ka inglise keeles või oled mõelnud selle nagu vahetuse peale? Ma olen kirjutanud inglise keeles aidanud oma elukaasasel laulu teksti kirjutada. Isegi mõned read on sisse läinud tekstidesse, mis ma olen kirjutanud. Mõned read. Ja, need read. Aga need read. Aga ei, endale ma ei ole küll midagi inglise keeles, kui sa nii küsid kirjutanud tegelikult. Yeah. Et mul on juba nende eestikeelsete tekstidega järjest raskem kogu aeg, sest et mingid mõtted on juba ära öeldud ja tuleb välja, et võib-olla nõusega, jah, et ei taha ennast nagu korrata. Yeah. Ja ilmselt ma olen ka teatud määral kriitilisemaks muutunud üldse tekstide suhtes, et mingid asjad, mis võib-olla 5 aastat tagasi läksid läbi, nii-öelda minu enda filtri, siis enam nad äkki ei lähe. Ja, see on ilge agoonia, on eesti keeles tekstide kirjutamine. Ma kujutan ette, sest ta ei ole nii hästi kõla. Sa pead nagu trikke tegema seal. Ja, aga samal ajal, kui sa oled selle töö sinna sisse ära pannud ja ise rahul, siis on uudselt lahe jälle laulda neid tekste, millega saad rahul. Sa tõid sisse oma elukaaslase. Üldse mitte sinna nagu sukeldas, vaid kas mõlemad olete muusikud. Ja see hetk, kui te hakkasite, ma ei tea, kaua te olete suhteliselt pikalt. Pikalt, jah. See hetk oli... Ligi juba 10 aastat varsti. 10 aastat, see on pikk aeg. Ja kui te suhe algas, siis... Ta oli aktiivsem muusik kui täna. Ja selles mõttes küll, et ta iga nädal ikkagi andis kontserte Põhja-Tallinnaga. Põhja-Tallinnaga, see oli Põhja-Tallinn lendas siis täiega. Kui ma ei eksis, nad olid aasta bänd ja ma võin eksida ka. Võisid olla küll. Nad olid ikka kõik teadsid. Ja see oli kindlasti nende väga selline kõrge aeg. Ja tema oli nendega algusaegadest. Ei, ta ei olnud esimene solist. Ta oli tegelikult nii-öelda teine solist. Ja kes praegult on seal? Nüüd on jällegi naasnud sinna bändi minu mõelest esimene solist. Just. Ma eksin faktidega väga tihti, võtan selle au endale. Ma mõtlen just, et see hetk oli ta lendas võib-olla ise kõrgemalt kui sina. Kas oli? Jah, vabalt võis olla. Kuidas see teie suhet on mõjutanud? Mitte üldse nagu kollases mõttes, vaid just selles mõttes, et seal on ikkagi mingi dünaamika kodus, et kuule, mul on keikasid rohkem kui sul. Ei olnud sellist asja. Tegelikult sellist asja ei olnud, aga jah. Keika on siis kontsert muusikute keeles. Ma algul ei saanud ka keikad, kus te käite? Ja, Soomes. aga jah, tegelikult ega jah. Ma mäletan esimest korda, kui ma kuidagi teadlikult tema, ütleme teda kõnetasin, oli tegelikult vist... Isegi lavalt. Ma käisin Viljandis esinemas ja see märkasin teda ja see ma tervitasin teda. Aga see oli vist tõesti selline periood, kus absoluutselt kindlasti oli Põhja-Tallinn suurem bänd kui minu bänd. Aga jah, selles mõttes mingil hetkel see mingil määral võib-olla muutus, see vahekord. Aga see nüüd meil oma vahel küll mingisuguseid. Probleemi ei tekitanud. Selles mõttes ongi äge, et sa võid sellest näha probleemi ja ise kui see probleem tekib, on hea, see on tohutu kasvuruum seal üksteise abistamises. See mingi väike võistlus on seal eluterve elus alati. Aga no tegelikult selle bändiga Põhja-Tallinn oli mul üks oluline side veel, nimelt nende gitarist Eerik Kammiste oli ju pikka aega minu bändi gitarist ja üldse selline muusikaline partner. Et temaga oli küll niimoodi, et ma mäletan, et mingi periood oli, kus Eerik mängis nii Põhja-Tallinnas kui ka minuga. Paraleelselt. Ja samal ajal, põhimõtteliselt. Ja siis oli niimoodi, et kui ma mängis Põhja-Tallinnaga mingites näiteks klubides, ööklubides, mingi vahega näiteks Põhja-Tallinn mängis ja 2 nädalat hiljem mängis meie bänd. Yeah. Ma mäletan, Kammistel lihtsalt filtrit ei olnud. See oli niimoodi, et ma nagu... No Kammiste käis näiteks, ma ei tea, allkorusel korraks seal saalis niimoodi vaatamas, võib-olla võttis paarist mingi joogi. Yeah. Ja siis ma küsisin, et kuidas rahvast siis on? Et kas on ka rahvast? Siis Kammiste ütles, et austades väga ei ole. Ja siis ma küsisin, et Põhja-Tallinnaga olid siin ka, et kuidas siis oli?
oluliselt rohkem. Sa mäletad, et ma mingi aastad hiljem ütlesin talle, et kuule, et võibolla teinekord võid natuke taktitundelisem olla. et ikkagi hoiame nagu lippu kõrgel ja proovime nagu niimoodi ensikindlalt peale minna, siis ta oli ja siuke täiesti lõpp, et ta ei saanud üldse aru, et võibolla ta oli liiga selline järsk. Liiga järsk. Aga no mõtlen see head muusikud käivadki bändist bändega, see on elu, see on muusiki. Sa tahad parimaid, siis tuleb siin laveerida, ei ole nii, et... No tegelikult ikkagi tuleb sellel muusikul lihtsalt enda bändis olemine teha väga motiveerivaks ja heaks. Yeah. Et kui sa ikkagi tunned, et kellegiga on hea side, siis seda inimest tuleb hoida. Sest et kui ta on hea, siis tahavad teda ka teised. Kuidas mõjus sulle kogu see koronaaeg? Vähem oli keigasid või mingi hetki ei olnudki? Ja. Kui palju sa tajusid siis seda, et see laval olemine on ikka korralik toit vaimule? No alguses tundus mulle, et jess, puhkus. Wow. Ja siis ma olingi kodus, vaatsin Netflixi umbes ja võibolla vahepeal sekka mõni teleasi oli ikkagi, mis hoidis nii-öelda mõtte toonuses, aga muul ajal ma ärkasin nagu jumal juhatab ja päevad olid nagu vennad. Mm-hmm. Et mingil hetkel on siuke, et vaatad, kell on nagu vaikselt õhtusse tiksumus, et mis peaks päev? Koeraga. Aga mis päev täna üldse? Ei tea. ja selles mõttes see oli nagu... Kuna sellele eelnes suhteliselt selline tihe tööaeg, palju kontserte ja ma mäletan veel ka Eesti laulu finaali juhtimine vahetult enne koronat, siis mulle nagu algul tundus see nagu täielik kingitus, puhkus. Aga siis ma üsna pea sain aru, et see ikkagi väga lahe puhkus ei ole. Meil oli teadmatus, me ei tea, kava see kestab. Mm-hmm. Mida ma olen ise näinud, et kõik muusikud on paremaks läinud. Mm. See mingi empaatia on korda 10. Mm. Et kellega ma olen mõneid mõtteid mõlgutanud, kõik ütlesid, et noh, et mingi hetk harjusid ära. Keik, kes võibolla ei saa täpselt aru, et need inimesed, kes istuvad siin tavaliselt mul üle, kõik on selline kaliiber, neid on nii keeruline, siin on nii keeruline saada. Keikad, produtsendiga läbi rääkima, millal, kuidas asjad muutuvad, kalender muutub nagu päevaga. See ei ole nalja asi saada teid siia ja muusiku elu ei ole, et ainult on Instagram ja storyd, vaid see on... Kontsert tuleb ette valmistada. Muidu see ei ole hea kontsert, kui lähed ilma ette valmistamata. See meeskond hoiab ennast kogu aeg tules. Seega, mida ma ise olen näinud, et muusikud ja näitlejad ja kõik on, need lood on läinud nii heaks. Ka need vestlused meie vahel, sest see järgmine level on, sest me oleme vahepeal nagu olnud kaelani mitte väga ägade asja sees. Et mulle endale meeldib see, et mis muusikutega on juhtunud, et kõik otsivad seda ennast nüüd, et ennem võibolla tehti ja võibolla vaadati, mida tahetakse kuulata. Kas sa tunned, et sinu sõnades on, sinu laulusõnades, mis edasi siit tuleb? Tead, ma ütlen sulle ausalt, minuga see niimoodi ei ole toiminud. Ei ole. No selles mõttes muidugi selline palju vaba aega sunnib nagu olema enda mõtetega üksi rohkem ja mõnikord need mõtted on sellised, mida sa oled pikalt üritanud edasi lükata ja vakal hoida niimoodi, vaikselt vaiba alla lükata. Aga muusikalises mõttes ma pean tunnistama, et mind see korona aeg nagu absoluutselt ei inspireerinud. Mm. Et ma tahan minna lavale ja näha seal oma bändikaasast higiseid nägusid ja siis tulla lavalt maha ja olla selles eufoorias. Et ma tahan seda. Mulle meeldib see intsent, kuidas sa sest räägid. Võibolla... Kas paari sõna peaks kokku võtma? Ilma selle, et ma lähen lavale ja on äge tunne, mis asi see on? Kõige maailma kõige raskem asi on ühel mehel öelda teisel mehele selgitada oma mingit tunnet. Et mis on see salapäras? Noh, kui sa ütlesid, vaata, et noorena käisid, pidid aktsel rääkima, see on nagu, see ei ole, siia maani on ju mingi närvikõdi. Mis tunne see on, kui tuhanded inimesed aplodeerivad, see on, sa mängid otse. Ja see, noh, see kogu see, mis ümber tekib sellest bändist ja kõigest, mis asi see on? Väga hea ja raske küsimus, aga kui sa nii küsid praegu, siis mul on värskelt meeles, mul õnnestus käia puhkusereisil. Hmm. Ja puhkusereisil tuli tagasi tulek üsnagi selline nagu aja tihe ja ma jõudsin hommikuse lennuga Tallinnasse ja kohe samal õhtul oli nüüd reedel oli ööklubis Amigo esinemine. Ja ma olin 3 tundi lennukis niimoodi maganud ja siis me läksime kell 1 öösel lavale, mis nagu minu rütmi järgi
seal kohas, sealt kohast, kust ma reisilt tulin, tähendas, et nagu kell 5 hommikul. Ja kui ma hakkasin kodust nagu sinna Amigo poole vaikselt minema, siis elukaaslane Kerli no, põhimõtteliselt oli nagu no, mustad silmaalused teleka ja niimoodi ja hakkas juba vaikselt, aktuaalne kaamera oli läbi saanud, juba hakkas magama jääma ja ta lihtsalt vaatas mul otsa, mõtles, et ma olen nagu, kas ma, mis mul toimub peas, et miks ma endale seda teen. Yeah. Aga mul oli räige drive ja ma lihtsalt, ma juba tagasi lennukis juba, ma ausates ootasin seda, et ma saaksin sinna minna. Ja ma ei tea, miks see nii on, mul lihtsalt meeldib. Ja ma olen sellest nagu lapsest saadik unistanud, et mul oleks võimalik seda, ma ei tea, lapsena ma ei unistanud, et see oleks elu kutse, aga et mul oleks võimalus seda teha. Ja võibolla seal koha peal seal laval olles mind kõige rohkem draivib see tunne, et sa saad aru, et see bänd astub. Ja et see on lihtsalt mingi maagiline tunne, kui sul bänd on taimis, see toimib. Sa saad ka rahvalt selle signaali, et ka neile see toimib. See on lihtsalt mingisugune selline raskesti kirjeldatav asi toimub. Ma kujutan ette, et see on võimas tunne. See on väga hea tunne. Kas sellel teekonnal on keegi öelnud sulle, võibolla nooremad seas juba, et no, you're not gonna make it? Päris nii ei ole öelnud. On öeldud seda, et kui ma keskkoolis võibolla mõtlesin, et või isegi juba põhikoolis mõtlesin, et võibolla peaks otsa kooli näiteks minema, et läheks muusikat õppima. Siis võibolla üks inimene, kelle arvamus on minu jaoks oluline, ütles, et kuule, et no mis sa nagu, no et Eestis on ju, no sa ju mängid, lähed ju lõpuks hakkad ju kõrtsides joodikutele pilli mängima, no et mis see ei ole ju mingi elu, eks ole. Ja kui ma hakkasin nagu selle peale siis mõtlema, siis ma mõtlesin, et päris lahe võib olla tegelikult nendel joodikutele selle pilli mängida. Ja no piltlikult öeldes. Ja et no tegelikult muidugi joodikutele ainult mängida ei ole väga lahe. Aga inimesed, kes on võib-olla heast tujus ja kultuurselt tarbivad alkoholi, siis nende vastu pole mul mitte midagi ka publikus, kui nad on. Aga üldiselt ei. Tegelikult nii mõnigi mu sõber ütles, et kuule mees, et sa ikka peaks muusikat õppima. Ja isegi mu kadunud vana isa ütles, et kui ta nägi, et mul pillimäng meeldib ja võibolla ka välja tuleb, ta ütles ka, et võibolla Karla, aga võibolla siis vaatad sealt mingi eriala omale. Ja see oli võibolla selline esimene kord, kui mõni sugulane või pereliige nagu kuidagi ära markeeris, et see on täitsa võimalik, et sellel ei vaadata viltu, kui ma hakkangi muusikuks. Vanem generatsioon teab ja sul on väga vedanud, kui sul selline vana isa oli, et ma täiesti juhuslikult, ma lihtsalt jagan seda, et mul pole enam vanavanemaid. Ja nüüd ma mõtlen, et sellisel viisil, nagu me näiteks räägime tihti oma tööd tehes inimestega, kelle mul ligi pääsen. Ja meil ei olnud sellist tiipi vestust minul oma vanavanematud. Nad läksid lihtsalt enne ära. Ja siin peaks kõik silmas pidama seda, et olles siis, kui sa oled isa, kui sa oled onu, kui sa oled vanem inimene ja sinu suguvusas pere, lähiperes on nooremad inimesi, siis ära oota, et nad küsivad. Mine räägi ise elutarkuse, sest nad ei tea, nad ei oska veel küsida. Ma olen mõelnud korduvalt ajast tagasi, et kui tore oleks olnud sarnastel teemadel rääkida, mis neid ärritab ja mis neil on meeldi, mis on kõige nagu, mis harrimustest asjadest. Mul ei olnud seda võimalust. Et kui sul oli vanavanem, kes ütles, et kuule poiss, why not? On ilus. Ja see tuli täiesti luua varres, sest et tema oli üpris konservatiivsete eluvaadetega mees ja ka üsna raske sellise elukäiguga. Mina just arvasin, et tema suust võiks tulla see, et kuule ikkagi päris tööd peab õppima. Mina päris tööd. Ja mis kehkadi võid sa siin teed, eks ole. Aga ta täiesti üllatuslikult ütles seda ja see on mulle meelde jäänud. Ma arvan, muusikud ei ole lihtsalt muusikud. Muusikud on ikkagi, nad on ettevõtjad. Nad õpivad võtma asju ette, sest need projektid on suuremad kui nemad. See kontsert ei ole ju sina esitad kellegile. See on suurem kui sina. Ma arvan, et iga kontsert on suurem kui see inime, kes on laval. Et see kokku panna, et see töötaks. Sul on suur vastutus. Ja vanaisa on sul tark mees. Aga vanemad, kas vanemad on muusikud, kas keegi mängib, on teinud? Mu ema on olnud koolis, muusikakoolis, klaveri õpetaja ja ka koore juhatanud. Peamiselt on ta tegutsenud Viljandis ja Viljandimaal. Ja selles mõttes, jah, temalt on kindlasti oluline mõjutus selles suunas. Aga isa üldiselt peab viisi.
Peab viisi, siis see on kõik. Jah. ma lihtsalt peegeldan, et kui ma noorem olin ja ma käisin laulukooris, aga mitte laulmise pärast, vaid seal olid väljasõidud ja erinevate koolide tüdrukud poisid olid nädala aega arvitsed, kus mulle meeldis nagu see osa, et ega ma ei pidanud viisi, aga mul oli kõva vali hääl ja paar muusikaõpetajad suutsid seda kuidagi nagu natukene hoida mingis toonis. Nalja sai kõvasti. Minu meelest on erakordselt, su silmaring on kordades laiem, kui sa mängid mõnda pilli. Sest su kuulmine, kõik see areneb ju mängu sees. See on huvitav tegelikult. Ma ei ole kunagi seda niimoodi filosofeerinud. Ei mõelnud, et kas tõesti see kuidagi aitab last näiteks arenedes. Et nii paljud ju käivad muusikakoolis, kes tegelikult ju kunagi oma elu muusikaga ei seo ja tõenäoliselt ei lähe ka koori laulmast, et muu elu tuleb vahele ja see kuidagi kaob ära, läheb tagaplaanile. Aga jah, kui ma meenutan ka oma sellist muusikalist haridust või kust see alguse sai, siis see sai tegelikult Liidia Rahula juures 21. koolis muusika eri klassis. Tema andis meile solfi ja ta oli väga range ja hästi nõudlik ja tal aga väga hea õppejõud. Ja seal oli küll mingid momentid, kus ma mäletan, kus mul toimus mingite nädalatega selline nagu meeletu areng muusikaliselt, mingisugused diktaadid, rütmidiktaadid noores eas. Aju oli nagu käsn, võttis kõike veel ligi. Mitte veel, aga selles mõttes, et praegu ka on võimalik veel omandada, aga siis oli nagu täiesti selline nagu kõik, mis info lihtsalt talletus kuhugi. Kõvaketas oli tühi. Aga jah, ma ei ole kunagi selle peal mõelnud, et kas see nüüd tõesti nagu muus elus ka kuidagi... Ma arvan, et kuulmine on... Kala saab viimasena aru, et elab veeses. Kui tale kohe algus teeks programmi keegi selgeks, siis võibolla ta mõtleks natuke suuremalt, kui et kudeks siin natuke mõllaks. Vaid ma arvan, see on minu arvamus ja... Mitte minu arvamus on, vaid suured filosofid on ikkagi öelnud, et mida rohkem tööriistu sul on, sa mõtled teistmoodi. Muusikaline kuulmine, mõtlemine. Kas see on lihtsalt, et see on... Isegi kui sa ei tea, mingid hitid töötavad nii hästi, sest mingi rütm lihtsalt töötab meiega, võtab meid kaasa. Ja kui sa veel saad aru sellest, kuidas seda koostada, mis töötab, siis seal on ilu. Ja, nõus. Sel teemal võiks väga pikalt filosofeerida. Ma ei tea, kui palju sul linti on. Meil on lint see kunagi otsa. Ma võtan järgmise küsimuse. Raske öelda, kes esimene oli, aga ma tead, ma annan õiguse. Ma võtan siit, sellepärast, et ma nägin sinu nurgast, et sul oli sina ja. Ootaks, et sulle tuleb kohe mikrofon. Julged inimesed. Te olete nii julged. Kui ma istuks siin, ma ei julgeks mitte midagi küsida. Süda vuperdab. Ma tahtsin küsida bändi kohta. Ja selle, sa mainisid, et sa oled tahtnud ja oled ka teinud, eks ole tõstnud teisi bändiliikmeid üles. Aga mingis mõttes sa oled ikkagi bändi juht, eks ole see esi figuur. Et kui raske või lihtne on olnud seda kollektiivi juhtida, et mis on olnud kõige raskem ja mis on olnud mingid kõige suuremad õppetunnid või siis ka mingid õnnestumised, toredad lood? Aitäh, hea küsimuse eest. No toredaid lugusid on väga palju. Aga kas on olnud raske? No alguses oli tõesti väga palju raskeid hetki. Just sellise mingisuguse sellise, ikkagi me olime noored kõik, aga me olime ka professionaalid. Ehk siis, et meil ei saanud olla nagu mingid sellist asja nagu halb päev. Bänd on täna väsinud või kellelgi on halb tuju või keegi on laval mossis või see lihtsalt nagu kuidagi ei tulnud kõne alla, sest et inimesed maksid ikkagi raha meile ja me pidime alati deliverima ja ega ma juhtimiskoolitusel pole kunagi käinud, ometigi see on ju teatud mõttes sellise väikese gruppi, väikese ettevõtte võibolla isegi juhtimine ja eks seal tuleb nagu leida, mis ma olen õppinud, selline balans, sellise nii-öelda nagu teatava nõudlikkuse osas, aga samal ajal ka selle arusaamise vahel, et me teeme nagu päris tavalist tööd, et meil peab ikkagi lõbus ka olema. Kui meil enam lõbus ei ole, siis ei ole enam publikul ka lõbus. Et selles mõttes meid ei saa tavalise sellise brigaadiga võrrelda, kes võivad ka halva tujuga oma tööd teha väga hästi, näiteks ehitustööd võib ka halva tujuga, ma arvan, väga kvaliteetselt teha, aga artistitööd väga raske.
Aga jah, igasuguseid selliseid egode põrkumisi mõnes mõttes ka võib-olla tänu sellele või selle tõttu, et mulle on meeldinud alati hästi esile tõsta oma bändis mängivaid muusikuid, on ikka olnud. Aga mitte kunagi nii fataalselt, et näiteks me mõne inimesega nüüd oleks kuidagi tülis või meil oleks mingisugune paks õhk või halb bad blood nii öelda. Ja. Kas sa said enam vähem vastuse? Ja, absoluutselt. Okei, okay. Aitäh. Me oleme nagu, aitäh küsimuse eest, me oleme näinud seda väga palju, kus minnakse tülli ja tihti tagasel ja ikkagi, noh, see dünaamik peab olema paigas. Asjad tuleb läbi rääkida. Ja, see on õige. Mida ma olen näinud väga palju ka muusikutele tööd tehes, et on, et noh, ausus on seal esikohal, et vaad tihti on see ikkagi mõni piilimees tuleb teeb oma keiga ära, et arveid maksta. Aga mõni näeb, nagu ütleb, et ma tahan 10 aastat olla siin sees ja iga aasta nagu kasvad, ma pean oma mängu paremaks saama. Mm-hmm. Ei ole lihtsalt, et läheme ja teeme, nagu sa ütlesid, et sõber ütlesid, et mängid kõrtsus kuskil joodikutele. Kui ta nii mõtleb, see hoiab teda ennast ka tohutult kingi, et sa peadki mõtlema, et ma mängin kindlasti aasta pärast paremini. Mm-hmm. Et, ja hea bänd on ikkagi see, kui ikkagi kaaskannate ütleb, kuule, et sa peaksid pingute palun. Mm-hmm. Ja teine pool ei võta isiklikult, vaid mõtlebki, et ma võtan midagi ette, ma step up, eks ole, mm-hmm. mis on tegelikult ilus. Ja. No mul on olnud tõesti õnne täpselt selliste inimestega bändi teha. Yeah. Mul on ka bändis liikmeid vahetunud ja aga kõikidel nendel on see ühine nimetaja, et no, seda probleemi pole küll kunagi olnud, et kellelgi, et kedagi ei huvitaks isiklik areng yeah. pillimängu oskuses. Et see on olnud alati... Sa teed selle praegu hästi lihtsaks, sest võib-olla ma paari sõnaga natuke puudutaks seda teemat, et ma ise ettevõtjana, et fotograafina on töötlejad ja sul on seti kunstnikud, sul peab olema mitu meeskonda. Ja aastad, kunagi ma olen 10 aastat olnud fotokoolist praktikante ja algul ma võtsin, kelle olid head hinded. Mm-hmm. Võtsin õpetajale, palun, et esid peale esimest aastat, anna mulle parimad. Mm-hmm. Need ei kõlba mitte kuskil. Mm-hmm. Nad ei tunne kella, nad arvad, et on superstarid ja nad ei ole valmis õppima. Mm-hmm. Ja üks hetk kõhutunde järgi hakkasin võtma neid inimesi, kes tunned hästi kella ja kellel on see dünaamika paigas tahad lihtsalt õppida. Mm-hmm. Ja paari kuuga teed neist nagu superstarid. Mõni üks töötab mul juba 7. aastat erakordselt äge inimene. Mm-hmm. Et algul ma valisin superstari, need mm-hmm. nii-öelda superstarid, kes olid mm-hmm. paverid näitsi just kõige parem. Mm-hmm. Okay. Olen, mis sa teinud oled? Mul nüüd piisab 10 minutist inimesega räägin, saan aru kohe, et kas ta sobib mulle või kas ta tahab oma praktika minu juures ära teha mm-hmm. või ta on päriselt näljane. Mm-hmm. Ja ta on valmis, nagu ma annan talle palju otsuseid, kus ta eksibki ja ma naudin seda, kuidas ta eksib ja võtab ise otsuse vastu ja kuulud lähe. Ja ma arvan, et sinu puhul on see, et bänd, kes sul oli juba valitud, need on nagu parimad, seal ei ole nagu alla, noh, seal üles pole ei anna minna. No. Siis nendele meestel on tööeetika nii hea, et... Ja. Ja, põhimõtteliselt on sul õigus. Põhimõtteliselt mul oli ta praegu õigus. ja. Ma korra ühel teemal autogramm, on õige öelda autogramm. Kas see on aastast aastasse, kui sa nüüd hakkasid tegema nagu päris muusikat ja sul oli seltskond juba selja taga meeskond tugev ja kas kodus harjutasid, mis on see autogramm, kui keegi tuleb ütleb, palun, anna mulle see autogramm, mis sa teed? Öeldakse, et seal on peidus alati muusikutele ja artistile üks pikk lugu. Nad alustavad mm-hmm. kuskilt ja siis nad leiavad mingi filosoofi, mida nad sinna autogrammi peidavad. Mm. No, mulle ei olnud. ei, mul oli nagu selle mõttes, et ega ühel hetkel, kui mul oli küll niimoodi, et ega ma nüüd ei hakkan kodus ei hakkan mõtlema, et varsti hakatakse mult autogramme küsima ja ma hakkan nüüd seda harjutama. Kas, aga ta on aastast aastase muutunud või ta on selle, mis oli 10 aastat tagasi, Karl-Erik pani oma sinna superstari saate lõpus, seal te ju põhimõtteliselt vahepeal kistideid ära, siis muidu oleks ööseks jäänud sinna. Kas see on muutunud? Kui sa niimoodi küsid, tegelikult vist ikka päris sama ei ole. Seal on ikkagi väikene konks on tekkinud juurde. Ilus. Just, jaa, õige. Jaa, sul on õigus. Tead, yes. Ma teen ühe sellises Eesti, ma pole seda kunagi ennem teinud, aga mul tuli selline mõte. Produtsent toob mulle kohe, ma tahaks näha, kas sa praegu peaksid viskama selle auto. Okei. Okay. Meil on selline paber. No nii. Ja see marker on sellise 8 mm otsaga, nii et ole ette vaatlik, muidu tõmbad kellegil siin otsa ette midagi. Selge. Ja terves selles ulatuses, võid, wow. Sa võid suurema teha, sa võid väiksema teha. Mm-hmm. Kui ma tahaks näha, mida see välja näeb. Siin ei tohi üle mõelda. Ta peaks töötama hästi. Mm-hmm.
Oi, ta ei üle mõelda. No nii. Ilus! Sa võid korra näidata, et me võtame kaamera ka selle. Jah, äge. See on väga äge. No. Kas sa nii suurelt tavaliselt tõmbad inimestele rinna peale, selja peale, särkidele, posteritele? Kui ruumi on ja kui on soov, siis jah. Kui tinti jagub. Kui on selline pliiats olemas. Ja. Väga lihtne. Elus on nii, et vaata, kui küsid, kes soovib. Mina. Siis saab. Aitäh. Näed. Julge ma pärast kirjutan sinna alla One States, episode 24. Taha, mitte ette peal. Good, minu mõelest, see on näha, et sa oled harjutanud seda. See ei ole naile asi. Ma ei ole harjutanud, aga jah, ma olen seda küll kirjutanud varem. Kas on vahel olnud ka nii, et on nii tüütu, et tahaks nagu ära põgeneda, kui küsitakse autogramm? See on hea küsimus. Mul on, no tõesti, on olnud päris palju juhuseid, kus autogrammide andmine on pärast kontserti kestab kauem kui see kontsert. Ehk et, eks muidugi... Teil on kokku lepitud bändiga mingi kood, et sa sügad kõrva, siis tuleb, me peame minema järgmine keika. Tegelikult ei ole. Ei ole, peaks mõtlema, see on päris hea mõte. Aga, keegi kühatud taga. Üldiselt on ikkagi niimoodi, et kui mind keegi ära ei kupata sealt, siis ma, siis ma ikkagi jään sinna päikseloojanguni põhimõtteliselt. Aga ei mõnikord on muidugi, ega teine kord tuleb ette, kus ma ikkagi, kui ma tean, et mul on vaja kuskil olla või mõnikord on ka niimoodi, et kui meil on ikkagi kuskil öösel, kuskil lõpeb kontsert, siis ega ma sinna võsa vahele pimedasse päris ikkagi ei taha minna ka alati. Et selles mõttes see on täiesti okei mõnikord öeldagi, et täna me ei tea autogrammi tundi. Autogrammi teeb eriliseks see, et kõik ei saa. Aga ega tegelikult su jutus on iva, sest et see on siuke asi, millest väga ei räägita, sest et ikkagi artistid ju alati tahavad anda need autogramme. Ja keegi ei taha ju jätta endast üks ülbelt muljet, et mina nüüd olen niuke, et ma ei viitsi tegeleda fännidega ja ma ei anna autogramme. Yeah. Et kõik seda tahavad teha. Ma ei tea ühtegi Eesti artisti, kes ütleb, et tal on suva, et ta ei viitsi. Aga mõnikord, kuna inimesed on ju erinevad ja kõik ei ole viisakad ja kõik ei ole ka kained. Ja kui sa esined õhtustel aegadel, siis tuleb igasugused inimesi ette ja kõik nad ei tule ka plaadiga või mingi paperiga, vaid mõni tuleb olereksi tšekiga ja ma ei tea, kasutad salfrätikuga, inimesed mõtlevad igasugused asju välja, kuhu seda autogrammi küsida. Ja siis võib küll mõnikord natuke tuju ära minna. Et kui sul on seal keegi, kes tuleb, ütleme, kui sul on selle tekinud on järjekord, kes tahavad pilti teha, kui mõni inimene tuleb mingi kolmas kord juba sealt samast järjekorrast, sest et tal ei meeldinud oma nägu eelmiste piltide peal, siis on ka sõike, et kuule, nüüd on ärand jama, et eks me oleme kõik ju inimesed. Tõsi on, et ma kujutan ette, et seda on palju. Palju ma ei saaks öelda, aga seda tuleb ette. Kui sa oled Prismas, teed oma nädala toidu osta, siis juhtub seda ka, et tšekk tuleb kuskil, et ole hea, pane siin. Poemine niimoodi levitab silmadega. Kui sa spetsiifiliselt niimoodi küsid, siis ma ei käi väga palju poest, et ma kasutan suurepärast koroona ajal täiustunud kulleri teenust. Sama siin. Sest, aga enne seda just. Enne seda. Ja tegelikult ei, ma ikkagi käin... Hämaras. Ei, üldiselt inimesed kulinaaria letis on väga viisakad alati. Okay. Ja pigem, las ma mõtlen, pigem isegi tänapäeval, jah, tõesti juba võibolla, ütleme tänaval või tõesti muus avalikus kohas on inimesed läinud palju julgemaks ja tulevad ja tavaliselt need inimesed, kes siis tulevad, on kuidagi, kuna nad on julged, siis nad on ka kuidagi viisakad. Yeah. Et see need olukorrad, millest ma rääkisin, mis võibolla mõnikord võtavad selle suure autogrammi andmise tahtmise ja selle tuju nagu ära on just toimuvad tavaliselt nagu hilistel tundidel. Mm-hmm. No see kõik soosib seda, et kui sa oled täpselt pidu ja võibolla sa ei tahagi seda, sa oled lihtsalt lähed kaasa selle. Ja just. Aga ma olen avalikult seda ka varem öelnud ja ka väga palju kurje kirju selle peale saanud, et iga kord, igal kella ajal ei olegi võimalik seda autogrammi nüüd teha. Yeah. Et sellest tuleb, ma arvan, seda võiks respekteerida.
ma arvan ka, seal, eks seal on maitse piir. Naisterahvas, kes ennem tõstis käe, ma võtan sinu käest küsimusega. Natuke sügavam küsimus. Mis on kolm kõige suuremat õppetundi sinu elust üldse? Wow. Suured küsimused. Oi, oi, oi. Kolm õppetundi, täiesti uskumatu. Ma hea, kui ma ühe suudan välja mõelda. Okei. Okay. 13. See on hea, kui pannakse number ette. Nii, 5. Ma ütlen siis nii, et tegelikult ma ütlen abstraktselt, ma ütlen sellise ühe. Üldiselt mõnikord meile tundub, et meie elus on mõni inimene, kelle puhul me teinekord keskendume halbadele omadustele, sest et need häirivad. Ja need varjutavad ära head omadused. Ja üks õppetund, mis ma olen mõned aastat tagasi ja ka mõnel korral veel saanud, on see, et üks oskus tuleks omandada elus ja see on see, et mitte lasta nendel võib-olla negatiivsetel asjadel mingisuguse inimese puhul varjutada seda positiivset. Ja üldiselt, mis ma tunnen, on see, et inimestele võiks, kes on su elus ja kes on su ellu jäänud, anda mitte uue võimaluse, vaid andagi neile rohkelt võimalusi. Ja see on selline, noh, selline minu jaoks oluline eluline tõde. Aitäh. Ma arvan, see on väga hea tõde. Mehena, mina räägin, siis tihti on see, et see maailm, mida sa praegu kirjeldas, kas see on olnud sinuga sünnis saati? Just see võimaluste andmine ja ei keskendu just teiste nagu vigadele. Ja... Seda, kui sa nii küsid, tegelikult õpetas mulle üks, noh, nimetagem teda siis lähisugulaseks. Kui ma talt küsisin, et kuule, et sul on nii palju sõpru, et kuidas sa nende kõigiga klapid? Sest et ma arvan, et mul ei ole nii palju sõpru kui sellel inimesel ja võibolla osalt ka sellepärast, et ma võibolla olen kellegi välja lõiganud oma elust. Ja ta ütles mulle selle peale, ma küsisin, et kuule, et sul, üks sõber on sulle juba 10 aastat, ma ei tea, raha võlgu. Mm-hmm. Et kuidas seda ka ikka nagu käite koos saunas ja nagu oled unustanud just kui selle maha kannud ja ütles, et tead, elu on liiga lühike. Mm-hmm. Et see on mulle meelde jäänud. Et ma imetlen neid inimesi, kes suudavad üle olla ja võtta ikkagi neid oma enda jaoks olulisi inimesi nende kõige parema osatõttu. Hoida neid ja hoida meeles seda kõige paremat neis. Ja, sa kannatad, sa elad väga närvust elu, kui sa tegelikult on keskendud, sest täna pildis ju meid häirivad paljud asjad. Ma ise tunnen, et mitte filosoofia võibolla ei ole, ma ei võta sinu sõnu üle, aga mul endale nooremana oli see, et kui keegi oli teistmoodi, kes teistmoodi riides või oli kudagi midagi oli tast tegelikult erilist, aga minu jaoks võõras, siis ma nagu kartsin teda, hoidsin eemale. Täna nii, et kui seltskonnas keegi vähe teistmoodi on või huvitav, ma olen nagu magnet, kes küsin kohe, mul ei ole probleem, lähtsin, et tere, mina, Marta, kus sul läheb, mis sa teed, millega sa tegeled? Ma vanasti kartsin neid inimesi ja oma sõprade võrras ka, ma ei puuduta neid punkte, mis mind häiris. Nüüd ma vahel küsin, et pigem ütlesin, mis mul tema juures meeldib ja siis tõin välja, et kas, mis konflikt sellega sul on? Kas sa tahad, ma võima korra sinuga rääkida sel teemal, et küsin ka enne üle. Et mulle meeldib see, sest sa elad elu nii lühike, et kui sa keskendud ainult inimeste vigadele, mis mulle sinust endasse jätab? Et kui palju alati inimsuhetesse astudes sõprused ja ka paarissuhet, mine keskendu sellel, mida sul on anda, mida õpetada, et kas, mis verstapost on sinu elus, et kas ta on jääv või see on muidu lihtsalt elad väga kurba. Väga hea küsimus. Ja, aitäh. Ma võtan siit, tulistan koheks noormees sinna, ja palun. Ma näen, et sa oled mitu korda seda üritanud siit eest. Üks hetk, sulle tuleb kohe mikrofon. Ütle ausalt, mis on sul äppardus on juhtunud laval? Äppardusi või? Jah. Või mõni naljakas lugu?
kusjuures kõige hullem on see, et kui midagi juhtub, siis korraks on õudselt naljake, siis see läheb meelest ära. Mul on mälu selline selektiivne, aga no üks, ma mõtlen midagi sellist, mida ma ei ole varem rääkinud. Seda on ka varem küsitud. See on, minu jaoks on see kõige suurem vai, kui on mõni küsimus, mis paneb külalise mõtlema. Kõige suurem äppardus on ju. No neid on juhtunud palju, ma mõtlen kas või see sama suve peale. Eks, okei, okay, no mul üks vana lugu ikkagi meelde, kui me, ma olen seda rääkinud, aga võibolla keegi, no kõik ei ole kuulnud, ma räägin ikka. Räägi. Kunagi esitlesime reporteri saates Kanal 2 oma uut singlit, Tähti täis on öö. Mm-hmm. Ja seal oli, ma vaatasin, et ilusad noored tüdrukud on seal rõdu peal, kõik tantsivad meie loo järgi, kuigi me polnud seda varem kunagi elus mänginud. Yeah. Ja siis ma sain aru, et Kanal 2 ongi kutsunud seal, noh, oma, kuskil on mingi nimekiri tõenäoliselt, tüdrukud, ilusad tüdrukud, tulge siia. Šampaniat ja päike loojub ja mm-hmm. bänd mängib ja jõudselt lahe. Yeah. Ja siis ja meil muidugi väga kift. Ja lõppes see saade ära, liitrid jooksid, kõik sai läbi. Siis panime juhtmeid juba kokku seal. Ja siis tulid mõned türkud ja tahtsid meiega teha siis pilti. Ja siis ma sain nagu nende aktsendist aru, et nad on vene kodukeelega türkud. Yeah. Ja ma olin just nagu üllatunud, et nad meie seda lugu teadsid ja, või noh, nad ei saanud teada, aga nad juba nii meeldis neile see lugu. Ja siis tegime see pildi ära, siis oli veel Facebook oli nagu populaarne. Et Instagram oli ka juba, aga Facebook oli nagu oluline veel. Mm-hmm. Ja siis oli see, et tegime selle pildi seal ära, kõik mitu tublit seal, väga kift. Ja siis noh, aitäh ja kõik head ja läksid nagu korraks ära. Kõrisime juhet edasi, siis vaatasin, tüdrukud tulid tagasi. No, kuule, nüüd ütle mulle, kes sa oled. Ma pidin kirjutama oma nime, et ta saaks mind ära tägida. see oli lihtsalt, nagu, see jääb nagu meelde kuidagi. See oli nii tore ja nii siiras. Nii siiras. Niimoodi tantsid ja sõnad olid peas, aga ja. Bändid. Ja. Ja. Ma arvan, see on päris hea lugu. Aga see on tore. Tundub, et siin Eestis, kes siis ei tea, aga kindlasti on. Seoses sellega, kas sa tunned, et sa oled artist? No, ma arvan ise, ma tunnen, ma sõnastan sinna oma mõtteid. Teist siin kaht sorti artiste. Osad, kes varjavad seda, et kui edukad nad on, kui palju raha nad teenivad. Ja need ongi mega edukad. Nad lihtsalt taha näidata seda. Et igas bändis on keegi see, kes tegelikult teab rohkem majandusest ja mõtleb seal, soovitab teistel ka ja kirjutab, võtab need autoriõiguse ja kõik see. Mõtleb natuke tuleviku peale. Ja teised on need, kelle vaatad Instagramis, vaatad, nad on nagu jaad kohe maailma areenile lähe. Aga tegelikult nad nagu feigivad seda. Mm-hmm. Võibolla isegi see, et ütlus on see, et don't get poor to look rich. Nagu, et sa näitad, et oh, juba hästi mm-hmm. läheb. Kas see tundub kuidagi hästi, et see väga ei näita, mis üldse toimub? Et ma ei tea mitte midagi, mis, kuidas, kas sa oled see väga edukas muusik, kes supleb rahas, võibolla see, noh, see ei ole nagu kollane küsimus, või oled sa see, kes, et sa lihtsalt ei näita seda välja. Kuidas sul nagu muusikuna, kas sa näed täna, saad mu sellest keerulist küsimust, kumb sa oled? Mul jälle üks lähisugurane ütles väga hästi selle kohta. Nende inimeste kohta, kes just välja poole yeah. oma seda jõukust üritavad näidata. Yeah. Ja teinekord me loeme ajalehest lugusid, kus see välja poole elamine on lõpuks nii kaugele jõudnud, et raha saab otsa. Yeah. Ja siis lähisugurane ütles jõudselt hästi, ütles, et tead, et lihtsalt raha on rikkaks olemise peale ära kulunud. Ja. Ehk et sa kulutadki raha selle peale ära, et näida rikas. Seda mulle tundub, et jah, seda on päris palju. Ega ma muidugi inimeste eludes ju
ei sobra ja mul ei ole ka tõenäoliselt nii lai tutvusringkond ja nii erinevatest inimestest koosnev, et ma oskaks nagu nüüd öelda, et kas see on nüüd hullemaks läinud või paremaks. Yeah. Aga jah. No ma olen, mulle meeldib mõelda jah, et ma üritan vastanduda sellele elustiilile. Et ma pigem ikkagi võib-olla ka instinktiivselt olles vabakutseline muusik, mõtlen selle peale, et keegi garanteeri mulle mu tööd. Yeah. Ma pean kõigepealt tegema tööd selleks, et mul oleks tööd. Ja kui seal mingis ahelas mingi asi, ükskõik, mis juhtub, kukun suusatades yeah. randme katki yeah. või juhtub mu häälega midagi, et see minu töö võib niimoodi ära lõppeda. Ja ma pean põhimõtteliselt otsima mingi uue ameti endale. Yeah. Et selles mõttes ma pigem olen jah elanud nii, et ma olen püüdnud alati silmas pidada seda, et mitte, et ma nüüd paadunud kooner oleks, aga mulle meeldib see tunne, kui ma tean, et mul on midagi investeeritud. Ma esitasin selle küsimuse väga kandiliselt, aga ma lihtsalt tahtsin seda, sest tavaliselt see on kole küsida lihtsalt, et kuidas selle asjaga on. Aga ma näen seda ise kõrvalt, et see näeb, mida sa teed, on selles mõttes kallis, et sa ei rendi mingid kohti, et näidata, et sa oled, nagu USA on see hästi populaarne, kõik mm-hmm. mingid, noh, kõik ühe lennuki, pole lennuki on tegelikult see, tuas on lennuki, selline osa, akne sellega, et mm-hmm. tegelikult see ju lõpuks, võib-olla jah, sa kasvatad jälgijaskond, aga kui, mida mina ise olen kogenud, ega see jälgijaskond ei võrdu üldse nagu väärtusega. Tihti. Kuigi see tõlkub ju rahaks. Kui sul on seal 100 000 followeri, vahet pole, kas sa oled siiras või mitte. Yeah. Sa saad ju müüa oma nii-öelda reklaampinda Instagramis. Seda küll. Et selles mõttes mõnikord jah, kui inimene on nõus enda elust tegema nagu ainult äri ja loobuma igasugusest siirusest ja ehedusest, siis on võimalik ju raha teenida. Kui lihtne on olnud jääda siiraks, sest olgema ausalt, siin Eesti mees lauljaid on oma jagu. Osad on tulnud vanast ajast olnud ja nüüd on hääbund. Kui raske on võistelda, nagu heas mõttes võistelda? Kas sa tunned, et sa paned lisa nagu effortit, et maitsekus all ma pean silmas siis mitte seda, et mitte on, kuidas sa riides käid, vaid kuidagi, et olla kallis, mitte kõigi jaoks? Minu jaoks on pannud paika selle suhte, kui palju ma näiteks sellises kontekstis üles astun, yeah. on kuidagi elu paika pannud, et eks seal on natuke seotud ka sellega, et mingil hetkel ma ikkagi võib-olla ka lugedes enda mingid persoonilugusid, võib-olla mõnikord on ka selle loo kirjutaja teatud kokkulepetest võib-olla mööda vaadanud, üle astunud. Mitte minu mõttes on nagu 100% alati nii, aga no nii. Jah, no ma üritsin pehmendada natuke sõnastuses. Et see on õudselt, minu jaoks on olnud väga rasked hetked, kui ma näiteks olen avameelselt rääkinud ajakirjanikule ja meil on olnud selline kokkulepe, et ma võin sealt teatud nüansid välja noppida, mis on liiga isiklikuks läinud võib-olla, kuna mulle meeldib avameelselt ju rääkida, mitte lihtsalt sellist ümarat jutuajade, kus mitte midagi pole välja noppida. Et ja siis, kui sa lõpuks siis lähed hommikul, võtad pensukast, võtad selle kaane ja siis siuke tunne, et nüüd on nädal aega see igal pool see üks lause, mida sa tegelikult ei tahtnud, et seal oleks. Et aga no tegelikult, ega see on mõnes mõttes ka siuke algaja hädaldamine, et tegelikult artisti avaliku elu tegelase arsenali peab see oskus kuuluma, et sa tegelikult ikkagi sellel ajal, kui su suu räägib, põhimõtteliselt su aju põhimõtteliselt mõtleb selle peale ka, et kui sa võib-olla sa mõtled siiralt ja sa räägid sellest, millest sa usud, siis sa pead selle ikkagi niimoodi sõnadesse panema, et sul pärast ei oleks halb endal seda kuskilt seda tsitaadina lugeda. Kahtlemata storytellingu oskus on väga oluline ja küll sa õpid, kui algul räägid siiralt ära nii nagu oli ja tundsid, siis näed seda artiklit, mõtled ja kogu Eesti teab. Ja ma mõnikord loen, üks perioon oli, kus üks superstari saate võitja. Minu mõelest nagu talle tehti nagu meedias nagu korralikult ülekohut ja ta oli ise ka täpselt see, nagu sa ütlesid, selline võib-olla naiivne natukene ja võib-olla armas ja tore. Armas ja tore ja sealt
noh, need stooriseid ikkagi treiti nagu päris palju mingist ühest intervjuust, et mul oli päris raske seda lugeda. Ajakirjanik pole üldse halvad, aga see on nende töö, nemad mõtlevad nagu hagi, ta mõtleb, et müük, tiraaž. See on igal pool maailmas nii. Ja. Siin ei saa küll Eesti ajakirjanike milleski süüdistada. See on muidugi vilets ajakirjanik, kui sa hakkad seal, kui sa saad artisti väga hästi läbi, aga keegi ei loe ajakirja, siis lastakse väga kiiresti lahti. Meil on teatud, minu meelest teatud reportereid, kes on suutnud täpselt just selle nagu enda selliseks väärtuseks luua, et nad saavad kõige hästi läbi ja talle oldakse nõus rääkima. Ja. Aga noh, Eesti on tõesti nii väike ja meedia ikkagi toetab ju artisti karjääri nii palju, et sellest saadakse jälle üle ja räägitakse jälle nendele inimestele. Ja neid on vähe, kes on näiteks noh, võtnud suuna, et nad räägivad ainult mingisuguste konkreetsete ajakirjanikega. Tõsi. 24. Episood, teise hooaja viimane. Me alati lõpus tegelikult kogu see, miks ma seda teen, on see, et just ma räägin, mu töö läbi töö on nii põnevate inimestega vestlused ja muidu see on jäänud meie kahe vahel, mõtlesin, miks mitte, hakkame jagama, õpime seda tehes. Tahad milleski heaks saada, teeme 10 hooaega, ma olen väga hea vestluspartner 10 aasta pärast, aga... Sa oled juba praegu, ära muretse. Mida ma lõpus alati küsim, aitäh, ma lõpus alati natuke räägime mingist soovitust, aga siit rahvast tuli väga hea küsimus ja väga hea vastus juba just, et keskendu sellele. Kui vähe on vaja? Meestel on üks komme. Et enne 30 nad tavaliselt arvad, et neil on kaks elu. Siis nad saad aru, et tegelikult on üks, on ja tervis juba hakkab vaikselt esimesed mingid viperused hakkad siis tulema. Ja teine asi on see, et nad saad aru, et teised ei eksisteerigi minu nagu jaoks. Et kui ma lähen üritusele peole, et kõik, no mina tulin vaadake, pange tähele. Et ma räägin võib-olla ainult enda elust, aga algul mulle enda egoga tohutult probleeme ja mulle meeldib see, kuidas sa, kui julgelt sa räägid ja avatult sa räägid. Siin keskkonnas üldse. Sa paar sellist asja, mida võibolla sa ei olnud enne ise mõelnudki. Järgmine nädal lähen Delfisse ja nutan silmad peast välja. Ma arvan, Delfi ajakirjanikel ei ole, nad ütled, neil elu nii kiire, neil ei ole aega seda läbi vaadata. Nad vaatavad niimoodi algust ja lõppu, et ei ole midagi, ei rääkinud sellest ja teisest. Selles mõttes mulle ka see sinu formaat just väga meeldib, et see on selline tunniajane või umbes tunniajane tervik. Ja siin ei ole iga sekund, me ei pillu mingisuguseid pealkirju, vaid see on selline pikk termin. Siin ei pillu pealkirju, kindlasti ei ole see koht, kus me õpetame ja see on vestlus. Idee on natukene aru saada, et kui sa midagi armastad teha, kuidas võiks jõuda sinna poole. Ma arvan, et me kõik nii erilised. Me oleme täpselt ühest materjalist tehtud ja programm, tarkvar on sama, lihtsalt osad käivituvad eide peale, kui keegi ütleb, ma arvan, et see ei ole sinu teema, mida hakkab pusima. Mm-hmm. Et selles on tohutu ilu. Mm-hmm. Ja kogu see formaadi idee on ka kuhugi edasi siit arenda, iga episood ja iga hooaeg. Aga põhimõte on see, et me peame õppima rääkima, me peame õppima kuulama, me peame õppima. Ma ei saa seda saadet toimetada enne, kui me räägime, ma pean samas siin toimetama. Sinu koos nende küsimuste ja koos selle publikuga. Seega ma ei küsi su käest seda lõpuküsimus, sest sa vastasid selle väga hästi ära. Ma hindan tohutult su aega. Ma hindan kõigi inimeste aega, kes siia tulid. Endiselt inimesed tulevad, ostavad pileti, tulevad lihtsalt siia koha peale, et kogeda seda. Ja ma olen väga palju kuulnud tagasi, et kes on tulnud kohale, et see on hoopis teistmoodi, kui kuulata, vaadata. Sest siin sa ei saa ära siir... Noh, kodus sa vaatad, sul on nii kiire, et sa paned pausi ja vaatad 3 nädala pärast. Aga siin saad kohal, sa tajud seda. Mm-hmm. Ja mulle endale tohutult meeldib see mull, mis siia ümber tekib, kui ma saan näiteks sinuga siin rääkida. Seega, 1000 tänu, aitäh sulle! Suur tänu, aitäh! Oli tore! Ja teile ka!